do dipu sohorang bong demonstration ke do ke la pohelo Samson Singh Inti Park along si doji polo non ke jarso helo chot lo athema la BJP atum Samson Singh Inti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong parpi nok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan la bangso over fly over nang selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong kachipi ilitum ta anong khitan pu kachipi ji aphan a park an ke phalang holap lo la pen Samson Singh Inti kumlin la pen a park ta non ka phalang holo directly ke la tum pi phuk pe sita ha arum pe dokok lo bang ing thok prat ji meni hang song pen la puson si pin chong lo si litum non Samson Singh Inti Park chena namalong etum dolong le det lo yo nang litum chini non Samson Singh Inti Park along chena nam ke ni litum ta dolong le det lo pini demonstration itum bhan nang pi sung et lo ke di aman nang pi pe kam claim et lo la BJP tu setan ni litum pini demonstration ke do ke la hello chu thang chi klo inquiry ni arboretum along meeting dolo council si ke ha la pen halada ilitum a CEM amethang si pulo je inquiry ni si meeting do pot inquiry siar ni pen ke la VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka pochu beji pu karbia tom han inglongara tom han ka pochu beji pu isia si tc ARO phan tok lam chotana haladak thang da pu pe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate la pen police ta hang non puta pupe la pen ke medical team la pen ke doctor nurse la pen ke ambulance hai hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim cleared lo la pen baru ARO phan tok seta liave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer atum ke halatum ke power do magistrate power do halatum ke ARO tunge magistrate power ave la tunge training ta NP me la tunge chini ne la si la tuma phansi ke toy had long dongka ARO phan si ke toy amat abinong ke council amatsi SP la pen DC phan lu tok nang ji police nang lu non magistrate nang toy du non election ke wang lo serak anang pu sigi pu nang ji amat alang lu to kapang len akam si claim to rong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police ta hang hedet lo la pen ke doctor do man da pu pedet lo fire brigade phan da no anta pu pedet lo lama alang litum eviction sedet non ngi pu ke election nang le tang lu pu chini lo he election nang le tang lu pu ke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang le tang lo pu ke election nang le tang lo se ta akam cheng tang lo ke ante la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala su hota eviction ke claim un pusi a rule along do alang litum non ke code of conduct ta nang le lelang alang litum claim kledet lo ing long arat karbiatom han kapachok bag alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kretroxier kom ni litum kret thang si kilo kretroxier ni ha kerunia long meeting ke do hut alang li ke pulo la sarthe phang chu aphan ke rap vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alangli eviction po pusi bu la pen ke alangli mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice ta nang peklang amad non na bangke troxier ni non therepo troxier ni si eviction ji pulo alangli dum eviction se de non ki putika ason
non ki putre dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera se ada kedam dhondera ka alang litum CEM porial body che phokrok lo body ba hala le alag personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi judia sinang alang li case along le ke ka chu pho thang na chu pho dun de lage sarthi phangcho case ke kaprek lage dhondera case ke kaprek lage nitum chini dun de alang li si chini chot la pen hala le hala ta dute nitum rap dun ji he alang li phanta rap dun ji halata eviction nang ji sitan non la sarthi phangcho long le ke eviction ji abang phan ke dhondera case abang ka li lage sarthi phangcho case lage ai non ke alang litum lata claim kli sarthi phangcho along le pen eviction ta claim kli hada ke concrete building ta ave hada ke eviction joy pik hada ke jainong kokur la tu nang litum da non la thek dam long ji jainong kokur la pen ke helang hem kim chok chak do isi hini la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pine ne ki bia hem chota na ante hala ke eviction da joy pik to wara kung chena nam Don Bosco School adung laki ko pia bosi ke eviction center lo abinong ke ilitum aphan karbi inglong aratum han kapacho bay la pen la bihari ba non punangkok lo bihar pen siwang pojo alang litum han ka phere pen ajok si alang litum eviction hai hedet lo la pen non ta phere lo pulite mo phita phere bo milang non election nang le posi phere lo ponda mo phita morning isita ko MLA election do thu kente ako la phi ningkan isia philelo te ako hala council election ako do thu ji ke council election tang det lo te ningkan isia phi ke ako MP election na do thu ji ke anke alang litum claim ke lu la pulo teng te election do posi ke claim ke pulo tang te la potsi nilitum dak demonstration dolo la son ka pheri penge kam claim nang ni high court order ta dolo law ta dolo assam government ta ladak RSS 199/2016 at dated 10 January 2017 Arni office memorandum subject eviction of encroachers pu order PF lo Assam government ta lapen lan chotagali Supreme Court order do Supreme Court order civil appeal number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5103 5 lo ne 3 lo ne klang pe me de 5 nak nak ale 3 5103/2011 Jokpal Singh versus the state of Punjab and others pulo dolo ke di la penhalak bang so order ke Supreme Court order ke la ke India adang isita la ke effective lo labang ke la pen la effective oposi Assam government ta la order ke Punjab apot sita Assam government ta la si action ke enlo ante itum council tum people ka pheri nang elang alang litum abinong ke eviction ingtung te la pen haihe alang litum haihe anta ilitum angno je peklang ingtang pik pupu gang tang alilo lagi gang dup ong sa hedelo lagi order do tang kok apien da tang da claim hai hedet le pusi gang tang pu me ilang ma lagi la potsi la son akang duk atom phan ke election da pe hai nang ni la ansi ne li non ke ni ye chot lo long le pen eviction nai pu ke la ke Supreme Court si ke pulo Assam government ta ke pulo la pen alo ta do Assam Land Revenue Regulation along do Rule 18 along epu ke hedi forthwith pusi epu notice apinang ni eviction that nai pusi epu ai pipe det la pen non alam isi ke do thu ye arjulong lo nelita arjulong lo Munna Chauhan pubodi alangli Munna Chauhan alangli kipu la Supreme Court order nang pe klang tha alangli ta lang thek le la as India government Supreme Court a website long lang non a order civil number
1132 oblique 2011 at SLP within bracket C number 5109 oblique 2011 Jakpal Singh versus the state of Punjab and others. La alangli Munna Chauhan talang tek lake. Itum hanang hang akamwe. Ilitum ta website pensi enlu. Ante alangli la nang peklang ta pusi nelitum ke tek long ke hala CEM Panta kang tok batahini pubodi. CEM Pan ke putot hot. Je nang peklang ta kunat lo nang pu. CEM Panta pulo ne tum si nang pan long pen na nang PE nang pan kot na nang paching choy la pengke nang tum pan an da nang pi pubodi CEM Pan ke pu. La si la bangke pudet lo nona bangke alam ke pulo. Nili tum ke dak protest bom lo anut kapre atum da arni sihet atum hindi ke si malom het tan nitum protest lo ako protest tu ilang anke non CEM bangke hala Munna Chauhan Aphan ka phere mat alang li phana bangke arrest haihe FIR tapi haihe zeta non ne litum bang phan ke nang arrest di tango kopuson lo lake alam ba ke kopuson lo puta lata karjo kam ta velu itum kado ese chini at nang po lake karbi lapen inglong rat tum phan ke thang ta ilitum vir det sita alang li ning oi e la son no na che plang la hala bihari atum reng chot nang ji pulo yo non ilitum CEM tu matha ke la si alang li hala bihari atum alang li phan kang ton ke alang li thang ta pu hai he FIR ta pi hai he arrest ta hai he nang arrest ji pu anta ke ther anta hai he apo ke ther anta he di hai he dalo non ke alang li tu ilitum aphan nge nang ther hai ilitum hai na arrest hai la pen ilitum phan APHL sia mune tom phan police station long nang ke hang kapang lum non malom athia ve pinta di la pu hai ha Munna Chauhan Aphan hala tom phan police station pe hang hai loma punon police te aphan hang tha pu biyo no nang son ning ye thavret pu la anta pu hai he la pot la ke ning duk alam karbi atum inglong rat atum la pen khilonjia asamis atum adivasi atum anta la ke matha nang ji la ke chini nang ji la hello ala